namntakwethu ndinkosi nathi nonkwele ya kwethu ube lo uxhanga mhlawumbi lalintaka Hawu. ndilapha eCorhana by profession I'm a photographer brandile esikolweni qha urhulumente udlale yakhe indima naye imisebenzi ifuna imali kwayona kodwa sifuna imali kwathini yabo ya so ke ngona decide uba ndabaqalela wemathi 2021 I think ya 2021 ya iqala nomjito athi le benimintaview nayo siqala soyithule we yapha ngoba sibona uba imali ikhona yabo then abafethu baya ngokuza ke ngoku Igap ikhona igapanyana. ya bra kufana nokuhlala nje akwazi ubhekisa oketafini yabo ya Uncle, so you are a photographer by profession. By profession. So ndiyacela bafethu nize kutango. ya Yabo? ya Nize. khona apha esekhasi kazi ndiyafumaneka Ku socials? fumaneka socials WhatsApp inamba ku-064 691 2773 Yes. Facebook ndiyafumaneka nathi photography mamakhe ndiyafumaneka naku TikTok Yes. nathi ya zimlo zikhona All right.